Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан йоӀан кӀант Хьусайн, дехьа-сехьа ши куьг даьккхина. Гехь техкош Хьусайн волуш, хьалха ловш Хьасан волуш, Джабраил-малайк чу деана, Делан салам хийла цунна. Джабраил-малайкас элира: «Я РасулаллахӀ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала шегара салам-маршалла дайта хьоьга». Дала боху хьоьга, дукха везий хьуна оцу хьайн гехь техкош волу Хьусайн, и хьуна хьалха ловш волу Хьасан, дукха везий хьуна и хьайн йоӀан ши кӀант? Дера, ма чӀогӀа веза-кх шена, элира цо. Ма чӀогӀа веза-кх шена, элира цо. И Хьасан мунафикъ наха дӀовш малайна вуьйр ву хьуна, и ахь гехь техкош волу Хьусайн мунафикъ наха корта баьккхина вуьйр ву хьуна, элира цо. И шен везар гӀайгӀане хийцаделира Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Оццул чӀогӀа везаш хилла цунна. Цхьа хан дӀа а яьлла, Хьусайн ваша Хьасан дӀовш малайна вен а вийна. Даг тӀе и гӀело а кхаьчна, и Хьасан дӀа а воьллина. Цул тӀаьхьа Хьусайн Ӏеха а вина, Куфате дӀавоьдуш, оцу Куфате дӀакхачале, Куфате чоьхьа ваьлча, цига дӀакхачале, ша шен чӀагӀо йина йолчу метте дӀакхачале, говра тӀера вахьа а воьссина, дӀай-схьай хьаьжира бахара иза. Йина кӀелонаш яра. Ибн Зияд бохуш хилла цига цхьа Делан мостагӀа хьавайтина, оцу Язид бохучо хьавайтина хилла иза. 20 000 саг, говрахь а волуш, 20 000 саг хилла-кх цуьнца тӀом бан веана. Йоьрзуш ца хилла хьуна, 90 сов, кӀезиг сов волуш бен, 90 сов. 20 000 бери волуш, говрахь, бери олу говрахь волчунах. Говрахь болу нах хилла, хӀорш ца хилла хьуна, 90 сов бен, а царех ах ца хилла говрахь. Шайн зударшца, шайн берашца, шайн доьзалшца хьабогӀуш ма хилла уьш, тӀом бан богӀуш ма ца хилла уьш. ДӀай-схьай хьаьжна, Хьусайнан хиъна-кх йина кӀело юйла. Эццехь цо шен и буьйса йоккхучу хенахь, элира бахара цо шен накъостига, шайн четарш дӀа а тоьхна, буьйса яьккхина цара цу меттехь. Эццехь элира цо: «Ша дехар до шуьга, — элира цо, — шу дӀагӀохьара кхузара. Оцу нахана везаш верг ша вара, оцу нахана везаш верг ша вара, ша соцур вара. Вай зударий а, вай бераш а эцна, шу дӀадоьлхахь, доккха хӀума дара аша. ДӀагӀохьа шу кхузара», — аьлла, дехар дира цо. Белха а боьлхуш, цуьнан асхьабаш, цуьнан накъостий, цуьнан вежарий, цуьнан доьзалш хьалал елхаш: «ВаллахӀи, валлахӀи, хьо кхузахь вита а витина, тхо дӀадахча, Делера салават-салам маршалла хийла, Делан элчанна салават дилла эхь хетар ма дара тхуна. Цуьнан доьзална салават дилла эхь хетар ма дара тхуна. Хен тӀехь герз лело эхь хетар ма дара тхуна. Эзар руза тхо кхузахь дайа а дайина, эзар руза тхо ден диташ, хьуна уллера дӀадовр ма дацара тхо, ма доккха ирс дара-кх тахана хьуна уллехь латтар, ма доккха ирс дара-кх хьуна уллехь са, Делан дуьхьа са дӀадалар. Делан дуьхьа гӀур дацара тхо хьуна уллера дӀа а девлла дӀа», — бохуша, оцу асхьабаша и къамел дина, Ӏуьйре хьан хилира. Ӏуьйре хьан хилира, хи тӀе богӀуш болу некъ цара дӀакъевлинера. Оцунна цхьа ваша хилла Ӏаббас бохуш, оцу Ӏаббасо ваха а вахана, тӀом бина цхьа хи барам хьан баьккхина цо. Юха дӀакъевлина цара и хи. ХӀорш дӀахӀиттинчу заман чохь дехьа-сехьа дуьхь-дуьхьал дӀахӀиттинчу хенахь, Хьусайн, Дела реза хила цунна, делахь ма къонах хилла-кх иза, хилла. Говр хаьхкина тӀе вахана иза. Ша дехар до шуьга, аьлла цо. ТӀом ма бахьара аша. Ша дехар до шуьга, цӀий ма Ӏанадахьара аша. Ша дехар до шуьга, тхо дӀадахийтахьара аша. ТӀаккха элира цара, церан хьалхаваьлла веана волуш волу Ибн Зиядас: «Хьуна цхьа некъ бу кхузара дӀавахар. Хьо Язидаца нагахь санна ахь байӀат дахь, ахь мах бахь, тӀаккха хьо дӀавохуьйтур ву-кх оха», — аьлча, Язидаца байӀат дийр дац ша. И дӀадаьлла, Язидаца ша байӀат дийр дац шуна, тӀаккха тӀом ма бе, элира цо. ХӀан, тӀом бийр бу шаьш, элира цара. Эццехь Хьусайнас элира бахара: «ХӀай нах, хӀай», — аьлла, мохь туьйхира цо. «Шуна хаьий шуна хьалха лаьттачуьнга мила ву?» — элира цо. Шен ненан да, Делера салават-салам маршалла, Делан элча вуй хаьий шуна? Шен да Абу ТӀалиб кӀант Ӏела вуй хаьий шуна? Шен нана ПетӀимат юй хаьий шуна? ФатӀимату Захра. Юй хаьий шуна иза? Шен ден ваша Саййиду ШухӀада Хьамзат вуй хаьий шуна? Шуна хьалха лаьтташ мила ву хаьий шуна? Цигахь тӀом дӀаболабелира. Хьусайн, Дела реза хила цунна, цуьнан вежарий, Ӏелас ПетӀамат дӀакхелхинчул тӀаьхьа баьхкина болу зударш бина кӀентий хилла, и кӀентий берриш цунна уллехь хилла. Цуьнан вежарий цунна хьалха лелхаш, цунна тур ца кхетийта гӀерташ. Дуьххьара оцу тӀам тӀехь цуьнан кӀант велла хьуна. Дуьххьара цуьнан кӀант велла хьуна, цунна хьалха иккхина, шен дена хьалха иккхина. Иза лаьтта букъа тӀе вахьа воьжча, и шен кӀант вахьа воьжча, цунах цӀий вахьа хьаьдда. Иза цуьнан корта мер боьллира бара Хьусайнца, Дела реза хила цунна. Дела реза хила цунна. Эггара чӀогӀа кӀулкӀуме, эггара чӀогӀа хьарчна болуш тӀам юкъахь вара иза. Цунна тӀе ца кхачалора уьш. Цунна хьалхара, цуьнан вежарий оцу тӀам юкъе чу лелхаш, чӀогӀа тӀом бира цара. ВаллахӀи, ка йолуш ма яцара церан. Ка йолуш ма яцара церан, и хи тӀе богӀуш болу, и хи тӀе боьдуш болу некъ цара дӀакъевлина ца хиллехь, и воьзна саг оцу 20 эзар саге ирчлур волуш ма ца хиллера. Оццул чӀогӀа къонахий хилла-кх уьш. Хьусайн, Дела реза хила цунна, дӀахьаьжна цунна, шен кӀант гина цунна четар чуьра араваьлла. Ӏали Зайнул Ӏабидин бохуш волу кӀант, и цхьа кӀант цомгуш хилла, шен дегӀа тӀехь латталуш ца хилла иза. Шен тур тӀе а тийжаш, араваьлла иза. Ара а ваьлла, оцу тӀам юкъе ван гӀерташ, иза а волуш дӀахьаьжна цунна, шен кӀант гина, шен йише мохь туьйхира бохура цо Зайнабе. «Зайнаб», – аьлла. «Чу виги шен кӀант», – элира цо. «Чу виги иза. Шен тӀаьхье цуьнгахула дӀаяха еза», – элира цо. Жимах волуш волу шен кӀант мера а воьллина, хьалаайвина цо. Хьалаайвина цо. Мохь туьйхира цо: «ХӀай нах, хӀай! ХӀокху мотт ца хууш долуш берах къа ца хета шуна? Хи тӀе кхачийтийша, мотт ца хууш долу берах къа ца хета шуна?» – аьлча. Зударех берах къа ца хета шуна аьлча, хьуьлахь пха кхувш волчо, стрела кхувш волчо пха хьакхоьссина, оцу кӀентан цхьана риваятехь коьртах кхийтира аьлла ду, цхьана риваятехь логах кхийтира аьлла ду. Цунна коьртах цамза а, и пха а кхетта, оцу шен кӀант цӀий шен юьхь тӀехула вахьадахара бара Хьусайн, Дела реза хила Хьусайнан. Хьусайнца мохь туьйхира тӀаккха: «Я АллахӀ Дела, – элира цо, шен кӀант мера а воьллина, – тахана ахь со гӀо доцуш витинехь, диканна бе ахь суна ахь хьабелла болуш болу хӀара бала», – элира цо. Цу буьйсанна, кхана тӀом хуьлу аьлча, оцу буьйсанна Мадинат чохь Ӏаш волу Ӏаббас кӀант Ӏабдуллахьан гӀенах пайхамар вайна, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀелвелла. Бедарш тӀеехкина ченаш йолуш, гӀийла волуш, цхьана ангали пхьегӀан чу цӀий хьалаехьадеш: «Я РасулаллахӀ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма боккха болх бу хӀара, хьо хӀун деш ву техьа?» – аьлла хаьттира ша. Эццехь элира цо: «Делахь ву ша Ӏабдуллахь, шен йоӀ-кӀант Хьусайн цӀий хьалаехьош», – элира цо шега. «И цӀий хьалаехьош ву-кх ша», – элира. И цӀий хьалаехьош. Цул тӀаьхьа мохь туьйхира Хьусайнца: «Везан Дела, хӀара пха тоьхна волу саг хих ма Ӏабавелахь», – элира цо. Цигахь вай цхьа маьӀна хьадоккху вай. Цунна багардаларца цунна дегӀе хьаьдда йолуш йолу хьагал, и хьагал дӀа ца йолуш, хи мел, хи мел, хи мел, мел, оцу хих ца Ӏебаш, гай иккхина велира иза. Цо хӀун гойту вайна? Дера ца хилла хьуна и Дела царна дала орца доцуш. Дера вара хьуна и Дела церан багардаларца и кхочушдийр долуш. Бакъду, и бала цара бехна цара тӀеэцна бара-кх иза. Цара бехна тӀеэцна бара-кх и бала. Делера беза а безаш, шайна Дела веза дера. ХӀунда оцу Дела везаш болчу наха и баланаш Делера болу дера. Оцу баланаш шайх дакъош дичи, и шайна Дела везарна оцу кӀел севцина-кх уьш, и Делан гергара нах. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шена тӀера, шен доьзална тӀера, цуьнан деваша, эггара цунна оьшучу хенахь, Хьамзат эггара цунна оьшучу хенахь кхелхина ма ву Ухьудехь. Эггара цунна оьшучу хенахь кхелхина ма ву иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьанхьа охьа а хиъна, кхиболчу нахе тӀом бойтуш Ӏийна ма вац Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Мацалла елахь мацалла, хьагалла елахь хьагалла, хало елахь хало, тӀом балахь тӀом, паргӀато елахь паргӀато, цхьа меттиг ма яц цхьана саго цуьнгара хьалхе яьккхина. Я майралла, я деналла, я комаьршо, я Дела хьахор, я Дела везар, цхьа меттиг ма яц, цхьа макъам ма яц цуьнгара хьалхе яьккхина цхьаммо а, я йоккхур йолуш ма яц къематде хьадаллалц. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀехтохам, цхьа тӀехтохам ма бац дуьнен чохь цхьана керстаг. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен нийсонца, шен бакъонца, шен къинхетамца, шен кӀеда-мерза хиларца, шен майраллица, шен деналлица, шен комаьршаллица, шен Дела хьахорца, шен доьзал тӀера дуьйна схьа а дуьнен чохь дин даржийна-кх цо. Шай шен доьзалш цхьанхьа хазачохь, йовхачохь бийшина а болуша, кхиболу нах хьалхара бала а леш, хӀан-хӀа, шен доьзалца бала хьегна цо, къахьегна цо. Къахьегна-кх цо. Шен сица а, шен дегӀаца а, шен даьхнинца а. Хьусайн, Дела реза хила цунна, цунна дегӀах 70 ца кхочу шов хилла уьш. Тур тоьхна шов 28 хилла, цамза Ӏоьттина 31 хилла. Цунна лагах тур тоьхна. Цунна лагах дӀакхоссаделла охьадижина долуш долу цӀий, «Ла илаха иллаллах, Мухьаммадун Расулуллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам», аьлла, лар йолуш охьадижина-кх. Цунна корта а баьккхина. Цунна цхьаьна болуш болу, цунна вежарий, цунна девешин бераш, цунна асхьабашах, цунна шен вежарех, шех чуьра болчарех 23 доьзалхо велла хьуна элчан цӀийнах цу меттехь. Берриш асхьабаша, и 90 сов цигахь велла хьуна. И Ӏали Зайнул Ӏабидин говра тӀе а хаавина, вехка а вихкина. Зударш бехка а бихкина, галеш царна эмкалш тӀе а биттина. Церан кортош а даьхна, кортош хьокхуьйш тӀе а доьгӀна, Димашкъ чу уьш хьан чу богӀучу хенахь, ойла е ахь делахь, ойла йо-кх вай цу меттехь. ХӀун ойла хилла теша оцу Ӏали Зайнул Ӏабидин кийра еана хилларг? Ма доккха хӀума ду иза дан ойла йича. Оцу Язид бохуш волчу Делан мостагӀчун хьалха Хьусайна корта охьабиллича, цу мажлисехь Анас бин Малик, Зайд бин Аркъам шиъ нисвелла, воккха ши саг хилла и шиъ. Оцу Язиду и болх бийр баш бу, баш бац хууш ца хилла. Цо бахийтина болуш болуш наха хайшина Ӏаш, оцу мажлисехь уьш болуша, хьан чу а беана, Хьусайна корта хьалха охьа а биллина, цу Хьусайна вела а воьлуш, оцу Хьусайна кортах цунна юьхь тӀе, цунна, тӀаккха цунна балдаш тӀе Ӏаса а Ӏуьттуш, вела а воьлуш, Язидо и болх бан болуьйтуш, Анас бин Малик цунах цецваьлла, мохь туьйхира цо: «Кана ашбахахум би Расулиллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам». Эггара Делан элчанах тера верг вара-кх иза, элира цо. Ма доккха хӀума ду-кх иза. Зайд бин Аркъамс мохь туьйхира цо Язиде: «ДӀаяккха хьайн Ӏаса», – аьлла. «ДӀаяккха хьайн Ӏаса», – элира цо. Ахь Ӏаса Ӏуьттуш йолуш йолуш оцу юьхь тӀе элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, барт йохуш шайна хьуна шена цхьана дийнахь. Аьтту гола тӀе Хьасан хаавина, аьрру гола тӀе Хьусайн хаавина. Церан коьртан куьг хьоькхуш: «Везан Дела, Хьасан-Хьусайн ма дукха веза-кх суна, хӀара шиъ дукха везарг дукха везахь», – бохуш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха везаш, хӀара шиъ вадиӀат вина хьоьга дӀавелли-кх ас бохуш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхийдина волуш волу Хьасан-Хьусайнах оцу элчан вадиӀатах айхьа хӀун дина аьлла хета хьуна, Язид, аьлла, мохь туьйхира бара Зайд бин Аркъам. И къахьегна-кх цара. Тахана вай, вайга Дела хьахорца къа ца хьегаделча, вай жамаӀате дахкарца вай къа ца хьегаделча, вай вон хӀума дитарца вай къа ца хьегаделча, хьан Делера салават-саламашалла Делан элчанна мел дика хета вай дика болх бича? Цунна мел дика хета вай вон болх Ӏадбитича? Цунна мел дика хета вай вовшийн дезаш хилча? Цунна мел дика хета цунна вай вовшийн дезаш хилча? Цунна мел ца деза вай вовшийн гӀийбаташ дича? Цунна мел ца деза вай вовшийн доцург дийцича? Цунна мел ца деза вай харцдерг дийцича, вай къинош летийча, вай Ӏеса хилча? Мел чӀогӀа ца деза цунна? Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дага а воуьйтуш, цуьнан доьзалш дага а боуьйтуш, цуьнан асхьабаш дага а боуьйтуш, Абу-Бакар-гӀар, Ӏумар-гӀар, Ӏусман, Ӏела, Ӏабдуррахьман бин Ӏавф, СаӀд ибн Абил Ваккъас, Абу Ӏубайда, ТӀалхьа, Зубайр бин Ӏаввам, Халид бин Валид, Дела реза хуьлда царна массаьрна а, и кӀентий, и къахьегна болу кӀентий хьан дага а бахкуьйтуш, Дела а везаш, Дела а хьахош, дикачу хӀуманца нислуш, вон хӀума Ӏад а дуьтуш, дӀадаха деза-кх вай.